berzikir. Ujian mambawa kito takana Allah. Tapi kalau ujian mambawa kito lupo kapado Allah, mangko kito namonyo merugi. Pi diuji dek Allah, mangkin takana Allah dek awak. Sakik mangkin takana Allah. Tibo kayo mangkin takana Allah. Tibo fitnah mangkin takana Allah. Bahwa semuanya kehendak Allah. Karano nyo pasti ibtila, pasti awak akan diuji. Di awak ndak bisa lo mamiliah doh ni. Apo ujian ko nan katuju dek awak, ndak bisa tu doh. Baa nyo ingko, ujian tu nama nan tibo iyo tu. Awak indak sakik doh Tuangku, awak kayo lah, ndak bisa. Awak indak agak iko panyakik doh Ngku, indak biriang ko doh, awak panyakik anu lah, panyakik gulo, ndak bisa. Tibo panyakik gulo, kini banyak panyakik urang gulo. Panyakik stroke, panyakik gilo ado jo kini tibo nampak ado. Gilo. Banyak urang gilo. Ha, iyo tu. Andai baa raso andai, alah gilo andai. Ha, nyo panyakik nan paling rancak tu gilo. Kato Rasulullah, "Kullukum majnunun wa khairu majnunun majnunullah." Baso awak, satiok kamu tu gilo. Semua urang tu gilo. Dan sabaiak-baiak urang gilo adolah urang nan gilo jo Allah. Caliaklah ndak gilo urang dek enco. Tanam padi di sabik, tanam lo liak. Lah gadang sabik, tanam lo liak. Kuduang, tanam lo liak. Urang manggaleh takah tu jo. Dibali ka Bukittinggi, dijua, bali lo liak, jua lo liak. Ndak gilo tu. Iyo, gilo dek karajo, eh. Urang manjaik takah tu lo, dibali, dijaik, dijua, dijaik lo liak, dijua lo liak. Guntiang lo liak, jaik lo liak. Pi nan sabaiak urang, sebaik-baik, khairukum majnunullah, sebaik-baik orang gila adalah orang yang gila dengan Allah. Baa gilo jo Allah ko, dunsanak? Gilo jo Allah ko, jago lalok Allah. Alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusur. Jago lalok. Sudah tu Tuangku, sumbayang jo Allah. Ka bakarajo, jo Allah juo. Sudah karajo, Allah juo. Ka pai karajo, Allah juo. Tu majnunullah namo e. Ado dulu Ungku Allah-Allah namo e. Ungku Allah-Allah ko nyo manggaleh kain. Bara kain ko sameter ko Ngku? Allah-Allah, 40 kecek. Ndak amuah 30 je Ngku? Allah-Allah. Pokok e lijo mangecek, asa kecek tu Allah-Allah. Nan cak na urang manggaleh sate. Dibuek katupek, diisi katupek tu daging, apo namo ko? Bareh diabuih. Lancak dibalah e tu. Sapayah tu mangayam, ma nan lamo mambuek katupek tu pado mambalah dek nilis. Ha, bara katelek, sapayah tu mangayam, babalah duo deh. Lun basuo di urang caronyo katupek ko dibuek pintu e ne. Ha, lah masak dikaluang ka pintu e. Ha, kan gilo tu. Sudah dibuek katupek, diayam baari-ari, lamo maayam e. Ha, tu lah sudah. Ha, langsuang bacampak e, babalah bacampak, buek lo liak. Balah lo liak, buek lo liak. Ha, itu bantuak e di dunia manusia ini. Ha, tu gilo. Apo tu? Katupek santan, bajilek santan e. Tu ni tini tu nyo takah tu. Lah, induk dunsanak di mana saja berada. Ha, ini. Jadi, itu orang ni semuanya gila. Kullukum, kata Rasulullah, kullukum majnunun, seluruh kamu majnun. Wa khairu majnunun majnunullah. Sebaik-baik orang gila, orang yang gilo jo Allah. Artinya apa? Satiok karajo, apapun model dan yang terjadi, tetap manyabuik la ilaha. Ha, cubolah tu kito basahan lidah dengan Allah. Iko kadang-kadang lah sumbayang je ndak jo amuah nyabuik Allah. Lah sudah sumbayang, salah angku tambah agak 5 minik duduak. Subhanallah, Allah tu. Alhamdulillah, Allah jo tu cuang. Allahu Akbar, Allah jo tu. Kalau bisa, fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ndak amuah e. Baa masalah ko ndak amuah e baibadah tu doh. Ah, sudah sumbayang tu tasasak, atau manga-manga je karajo sadotonyo. Cubolah madok ka Tuhan, curhatlah ka Tuhan sasakali. Kok curhat dalam Facebook, lah tahu urang panyakik awak, laki indak manalok, disabuik indak ado manalok, cialah laki awak. Laki awak payah kini ko, baa ndak talok sabagai alah juo. Dulu wakatu laki tu manalok, ndak ado disabuik urang, ndak niang je. Kuaik mamanjek kambia, mamanjek baruak laki tu. Aniang je, nyo dak sasabuik urang laki tu kuaik dah. Ah, wakatu laki lah ndak talok mamanjek lai, ah, ibu ye. Ini namonyo manusia. Ah, tu gilo jo dunia. Wakatu sanang jo, wakatu ancak je, wakatu lapang je. Cubo wakatu bansaik, wakatu sakik, wakatu di bawah, cubo di sinan ingek Allah. Kadang-kadang ndak mangeluh. Jan galak jo uncu den gado, uncu jo salah bulek ko, ah. Iyo, itu mode manusia. Wakatu suami e berhasil, suami e rancak, suami kuaik, gaji tinggi, baru e mamanjek, aniang-niang je. Ah, wakatu lah ndak mamanjek, baru laki e lai, ibu e kin kamai. Singgah ka rumah Encim, singgah ka rumah Uncu. Ah, kaba Uncu, Encim. Payah laki den kini. Ndak ado cialah juo. Ilang jaso laki tu. Paneh 3 bulan, ilang di ujan sahari. Sagadang tu jaso e, umah dibuek e, oto dibali e, ladang sawit dibali e, anak disekolah ne. Ah, kini apo salahnyo lah tuo disalamaik-an? Iyo. Itulah sifat laki-laki sebagian. Ndak semuanya wanita seperti itu. Di ibu, kalau do suami wak sakik, itu ladang amal. Itu kito yang mangamehan. Baa makan kutu mah anak-anak awak lah gadang di Jakarta, di Medan, di Pekanbaru mah, di Dumai, di Jambi. Ambo di ma-di ma mangaji asa di rantau, eh. Banyak di Medan, di Pekanbaru, di Jakarta, patang itu juo kaji mulai, ah. Ambo ngaji di Banten, di Serang patang wah. Tu nyo ambo sabuik lai ka urang. Jan lupo induak awak tu mah. Awak lalok di Seperengbi, oto awak lah mewah, umah awak lah rancak, induak awak a dimakan di kampuang dalam. Induak awak a dimakan di kampuang. Kampuang urang rantau tu kampuang, kampuang dalam. Kampuang dalam tingga anak ka dikuih nan. Rantau Jakarta, tu jo salba rantau Jakarta, nyak tie kan. Samo nolong anak yatim. Banyak juo urang nan sentimen delok tu. Jauah-jauah jo 110 tahun silam lah manolong urang yatim, nyo. Ah, kecek urang mamburuan. Oh, itu kiro e. Tolong e urang ka mancari suaro. Kan buruak je dek e namo itu nyo. Tapi ndak baa tu doh, satiok sabanyak urang nan banci, sabanyak urang nan sayang. Ado lo kecek kalua mode itu. Oh, ah, itu tujuannyo manolong anak yatim, untuak mancari suaro. Salah. Ndak ado nan elok. Ambo iyo galak lah pamandangan mangko lo ambo dapek kaba baru. Lara tu Josal manolong urang kampuang e. Ah. Ah, iyo. Bukan untuak mancari suaro manolong urang tu, ndak nanyo mancaliak jo ka manolong urang. Jadinyo, di banyak urang nan sentimen, nan suuzan, buruak sangko. Pi ndak baa doh. Nyo lah ado undang-undang e. Sabanyak urang nan banci, sabanyak urang nan sayang. Kalau ado urang sayang ka awak, Nilis, tando ado urang nan banci ka awak. Kalau ado urang banci ka awak, tando ado lo urang nan ka sayang ka awak. Ha, di hati-hati. Jadi, kambali ka kaji liak. Kullukum majnunun. Sabaiak-baiak urang gilo, urang nan gilo dengan Allah Subhanahu. Ndak lapeh di limo kali sahari samalam tu je, Runi. Itulah santiang awak cewek awak tu. Sumbayang den ndak tingga-tingga, baota lo tu. Kadang basoting lo sadang sumbayang tu. Gatakan HP di mukonyo sumbayang. Allahu Akbar. Ndak picayo, yo gilo cip tu. Ah, tak ni HP di mika awaknyo sumbayang, ya Allah, disoting surang sumbayang tu di banyak. Ha, tu gilo tu. Nah, jadi jan dipadoan dengan nan limo kali tu je. Tu Nilisa, uni-uni, nan katuo wak, katuo wak, dah lai ko mah. Ko lah tuo ko ah. Ado eko. Oh. Ah, awak lan lah ka tuo lai, ambo juo ka tuo lai, lah tuo mah kini. Ah, alai ko. Jan lah pueh je wak di tini jek nan limo kali tu. Den lah sumbayang limo kali samalam tu lah pueh je wak tu. Jangan. Tu wajib ko tu lah untuang lai. Modal jawi wak 13 juta, jua 13 juta, rugi wak, Cem. Tajua 18 neh bisuak. Ndak nak ka 18 elok. Kalau 13 tu minimal tajua 17 atau 16. 16 rugi tu. Ndak bagaji wak 2.000 sahari tu dah. Ah, tu. Balabiahan engkau. Takatulu ibadah. Kalau limo kali disuruah oleh Allah Ta'ala, minimal wak ga tujuah kali. Ndak talok duha jo tahajud indak malah, sunat rawatib jen deh. Sudah sumbayang magarik gak duo. Sabalum subuah tu jan tinggaan tu. Tu gadang bana padelah. Duo rakaat sabalum subuah, usalli sunatan subuhi rakaataini qabliyatan lillahi ta'ala. Allahu, ah, tu gadang bana. Ah, jan lupoan tu. Kadang-kadang kan ndak talakik lai. Apo ndak talakik engko? Dek lah sibuk. Awak mancalek engko. Mancalek awaknyo ka tingga lo sumbayang tu. Awak kan caleg DPR RI, awak caleg provinsi, awak caleg kabupaten. Ungku tu yo, ungku ndak mancalek doh mah. Pandai lo mancalek tu, tu nyo cuma dek ndak jurusan ambo tu, ndak muah ambo tu nyo tu. Kana dek ambo tu, ungku sato lah ndak tantu doh tu doh. Encak den pai mangaji je li. Ah, nah, jadi apo juo karajo, bara jo ka payah iduik, bara jo ka banyak pitih, jangan lupokan Allah. Nyo nan mambuek wak lupo ka Tuhan tu tigo. Nan partamo harato, nan kaduo jabatan, nan katigo padusi bagi urang laki-laki. Ah, tahta, harta, dan wanita. Ah, tu buek urang lupo ka Allah. Awak lah mangaji ko sakali saminggu rutin lah. Lah Salasa hari, jam 11 lah tibo awak di surau. Mulai jam 1, jam 2 lah, jam 2 mulai, jam 2.30 mulai lah sudah awak mangaji. 2.30 sudah awak lai. Ah, minggu ka tibo ulang lo liak, ulang lo liak. Bara kelebihan kita. Cuma artinya apa? Jadilah urang nan sungguah-sungguah jo Allah Ta'ala. Jadilah urang nan gilo jo Allah. Urang nan gilo jo Allah, urang nan salalu berzikir, salalu beribadah, sahinggo badannyo ko nyo kurbankan, nyo berikan, nyo agiahkan kapado la ilaha. Satinggi-tinggi tabangnyo bangau, namun pulangnyo tetap ka kubang juo. Salamo-lamo awak iduik, awak tetap innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Terakhir, terakhir kaji apo engko? Terakhir kaji awak, yaitunyo pasang makrifat dalam seluruh ibadah. Baiak sumbayang, baiak puaso, baiak haji, baiak umrah, baiak basadakah, manga juo pakai makrifat. Makrifat tu apa? Pangana kapado Allah. Siapo nan bisa mangana Allah tu ngko? Nan bisa mangana Allah hanyo urang nan kenal jo Allah. Siapa dia? "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu." Barang siapo nan mengenal dia akan dirinya, sebenarnya nyo mengenal akan Allah. Sia diri awak? Diri dibagi tigo, ado diri nan terdiri, ado diri nan sabana, diri nan tersembunyi, ado diri nan sabana diri. Ah, diri nan sabana diri tu rahasio Allah. Kalau diri nan terdiri ko mah tubuah nan kasa, api, aia, angin, tanah, kulik, dagiang, urek, tulang, hati, jantuang, gabu, buah pung, tu diri nan terdiri. Kalau diri nan tersembunyi tu angku, tu mah nan di dalam. Kalau diri nan sabana diri tu angku, itulah zat Tuhan nan bernamo La ilaha. Kalau Allah dunsanak yang hadir nan kito kenal, habis kito jo dengan dunia ini. Tapi kalau Allah tidak dikenal, mako tenggelamlah kito di dunia ini. Mako jadikanlah lauik tu jadi kendaraan. Anda ndak akan pernah karam. Ado pantunnyo lupo ambo. Lauik tu bana dijadikan sampan, ndak ka karam-karam awak doh. Artinya apa tu angko? Kembalikan semuanya. Hayai, alimu, kudarai, iradai, sami, basir, kalam. Semuanya milik siapa? Milik Allah. Ado awak mampunyo? Kalau ndak awak punyo doh, kalau bahaso awak itu, cuk, bak nyanyo Allah je lah. Bialah, kok ka dikayoan dek Allah nilis, kok ka dibansekan dek Allah, kok ka disakikan dek Allah, kok ka dimatian dek Allah, kok ka dibangkrutan dek Allah, kok ka dimuliakan dek Allah. Alhamdulillah. Mudah-mudahan jo Allah kito dahulu, jo Allah kito kini, jo Allah kito nanti. Kito ziarah nanti, Ibu, tanggal 24 Januari. Insya Allah harinyo hari Rabu. Baa ndak hari Akaik Tuangku buek lingko. Hari Akaik, Bapak Ibu, banyak bana antri wak, macet wak samacam, eh. Di bisuak ko dibuek hari Gabaa tanggal 24. Insya Allah, di mana saja berada, jamaah wirid, insya Allah. Ado urang magalek tu kato? Ndak, aman kan? Di Gabaa tu aman lagi tu mah. Mudah-mudahan dapek barakaik guru sapaik Nabi rahmat Allah, salamaik awak di dunia, salamaik sampai akhirat. Amin ya rabbal. Mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.